Alangliphan tame kadokave ri ase thepo pen itum Richard Bey sinang. Hello, hello. Kadokave mesen lake dei. Laklo ma lakle? Lakle bo. Komat ma lo kachesong kelak ke? Ari chirung ba komat ma lo kelak? Lakle dei. Lakle bo dei. Lakle. Chola se biar ke ente. Lakle. Choro lo. Pini Karbi Lo Charli Asong Central Executive Committee asai hem athengno pini ilitum indefinite sit-in demonstration abangso alukluk pen ilitum dak kachesong, ilitum khei apharman, apharman ilitum pini dak kachesong. Pini ladak nangkachesong dun ariso ejang lapen penang an nangchetongdun akorte ingjir do-an aphan seme aphrangsi neli lamthe jaije aphrang nanglitum aphan Karbi Lo Charli Asong lapen khei kachesong kardom nangtum aphan pajir ingtung, lason nangtum kadokave aphan seme khei kachesong kadokave aphan kardom dei. Pini ilitum ladak kopi pusi karjap nangkoklo, lapen pini ilitum ladak kopi pusi kachesong nangkoklo. Ilitum sonni ahormu ilitum pini kemang pon dolo. Halabangso kemang abang ke kedamtang nini aphrang ilitum akorte atum aphan ladak inglong aso kalidet atum, komane pangthek thekthe atum, komane criminal atum, ilitum a-Karbi akhei aphan areng pasodang. Halabangso ajoine, halabangso arni, alanglitum aphan areng ahu kepaso vek atum a-criminal atum aphan nep ingnang vek nangji pusi ilitum pini ison ahormu abang ke kechengsi abang ilitum abang ke halabang ka a-demand abang ilitum chesong ponlo. Lapen hini abang, hini abang kachesong abang ke lapulo, inglong aso mate Sixth Schedule area along ke inglong aso atum aphansi dak ilitum longle a-rights pen danglok ilitum aphan inglong aso aphan ilitum nangpanong ke a-rights do. Halaso adim along kedamtang RNSS pu isi asong dolo latum, Indian President Shillong along kevang ahut, halaso ahut labangso asong atum abang hadak isi memorandum kepajirdun do. Je PGR lapen VGR alongle abang ke alanglitum legalize lang pon nangji pusi alanglitum halaso alo pidunlo. Bonsitame labangso PGR VGR alongle abang ke lake ilitum inglong aso, ilitum Sixth Schedule area along pon labangso alongle abang ilitum pekpon thekthe. Laso halabangso kachesong, halabangso ahutsi alanglitum ilitum akorte atum aphan areng ahu nangpasodunlo. Lasi halabangso arni pen neli labangso lamthe karju. Pusi pini nanglitum labangso kachesong ajai mekdeng nangkok. Pini aphrangsi media akorte lapen ingjir atum aphan seme nanglitum aphan chorolo. Pini labangso nelitum sit-in demonstration nelitum dak indefinite nelitum labangso kachesong along pini pen nelitum nini kechoklo. Lasi pini nini kechok along, kechok along nanglitum chetonglo apot nanglitum aphan seme, anuttin aphan seme, bangphutin aphan seme chorolo. Lasi pini nelitum kachesong nangkok, lapen pini nelitum ladak labangso sit-in demonstration nelitum kedo nangkok abang ke lalo, anuttin tame chinilo, nelitum kedamtang nini aphrang nelitum Karbi akhei atum aphan komane otlangno asong atum alanglitum katengkheng dundun ajoine penang an areng ahu pasodunlo. Lasi halabangso areng ahu nangkepasodun abang ke nelitum ning duk parpik. Lapen halabangso arni pen ilitum isi chemathadunlo pulo tangte ilitum akhei atum ajakong atum kevirlo ma, mane itum an kangduklo ma, lasi chematha. Lasi pini nelitum kachesong nangkok abang ke lalo, nelitum sonni akemang pon do, nelitum sonni akemang abang ke lalo. Hala kechengsi abang ke otlangno kachomatha juntu criminals atum aphan abang ke lake nep ingnang vek nangpo, lapen komat ma alanglitum aphan hala kachoklem vek chot kali, hala ketoi abang aphan tame ri nang. Te dak third person dovekji, alang aphan ketoi atum dovekji, kapingkhat abang dovekji. Apotsi hala abang aphan itum nep ingnang vek nangpo. Lasi halatum aphan neplaplo pulo tangte nelitum rat aphan seme paklang nang. Komat amonit si kedem ma seme rat aphan paklang nang. Lake number one nelitum kachesong pon nanglo. Lapen hini demand abang ke lalo, je PGR VGR alongle, labangso alongle, West Karbi Anglong lo. Halabangso alongle abang ke prapjin pen eviction mate ketharle asai abang deng pon deng nangji pusi nelitum akemang pon padolo. Nelitum akemang ta nelitum pado, nelitum la sonibar akemang. Lasi la sonibar akemang abang ke Karbi Anglong Autonomous Council atum sitame nanglitum, nelitum rat atum akemang abang nanglitum chinipo pusi nelitum matha ponlo. Lapen nelitum akemang abang ke chunvek nangpo pusi nelitum labangso kachesong abang ke, nelitum abang ke indefinite abang ke nelitum kachesong ponbomlo. Lasi nelitum pini kachesong abang ke pini kechoklo, ningve tame dolang, lasi lason athak abang ke nelitum ke 20 arni si nelitum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen kachingvai aphan nanghanglo. Lasi 20 arni tame nelitum adak ingsamjin pen kachesong abang ke nelitum dopo. Lake nelitum ke peaceful demonstration, nelitum dak konane kemethang amonit aphan ma komane aphan kepasung dun dongji labang nelitum temple, nelitum ke democratic ateng pen nelitum methang rights, methang ajakong si nelitum kachehang. Apotsi nelitum dak ingsamjin pensi nelitum chesongji, lapen nelitum akemang, lason akemang abang ke nangpachun pivek nangpo abangsi neli pini nanglitum Karbi arat atum aphan sitame pachinilo. Lapen pini nelitum kachesong pon abang ke lalo. Non 20 arni nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council lapen hamphang asong do-an lapen political party, for example, atum angbong chingki chingvaiji pulo. Jongsi labangso kachingvai along positive result kalidet pulote nanglitum kachesong abang ko-an angdeng deng ponji? Kachesong abang ke ko-an angdeng si keleji ma kelele ma abang ke lake mo apor si nangthanpo. Athema mo 20 arni jongsi nelitum dak pini atumi pen nelitum dak kachesonglo, anuttin tame sob kadokave dak nangchetonglo, korte ingjir atum sitame anuttin tame sentiment sade. Lapen lake khei sentiment penang apotsi labang ke pudamlo pulotangte ko-an angdeng si keleji ma abang ke la 20 arni pen jongsi positive result avedet pulotangte labang ke Karbi Anglong arat lapen Karbi Anglong along nangtum theklongpo labang ke. Kopi asai si dei ma abang ke apor lo pulotangte nelitum pachinipo labang ke. Sitame sodak pen kachesong abang ke nelitum abang ke extreme level tame abang nelitum ansose kangtui angdeng tame nelitum chesong pon nangkok pulo. Ingsamjin abang ke nelitum chesong silo. Athema pi apotlo pulotangte labangso alongle jongsi non nelitum akhei aphan nang nangpasu nanglang. Labangso alongle pen jongsi nelitum akhei apharman nelitum jongsi chesong thekthe, cheraikom thekthe, lapen nelitum kesong, kachesong nelitum akemang si chunche pulote mo jong he ningkan 100, ningkan 200 aphi le nangchesong sitame lake chunche. Apotsi lake nelitum akemang chot kali, Karbi Anglong Autonomous Council along kedo akehoi atum sitame labang chinangpo lapen lake nelitum pini dak kachesong atum ajakong, ba nelitum akehang akemang kalilo lake. Nelitum Karbi akhei, Karbi arat atum akemang lo apotsi labang ke nelitum nangpachun pivek nangpo lapen jongsi chunche pulotangte nelitum abang ke lake kaprek atovar nelitum along dolo labang kachesong abang. Accha, akhei, Kheroni along ya la Karbi aphai kompik mati di. Lasi non pai hirchudunlo, hadak Karbi akhei aphan aning pathe aphan nangli pilo pudun boga. Pudamlo pulotangte ilitum Karbi akhei kekom o abang ke hala dak det kalilo. Ilitum Bokajan Khatkhati ta lang nanglo te iphar kavepin. Dei. Komatlo kechokche pulotangte la ta imethang bong si jong ra nang nang. Lasi non langdamlo pulote non nanglitum nangkarju pen ili isi alam nangtum aphan than ingtung. Karbi Anglong along kedo Karbi akhei Karbi arat atum abang ke longle patta abang ke bonai pi abang ke asap akile dochot titi. Amatsi hala bang akhei atum abang lo pulote bang kani vangsi office tonding. Komane poisa pichompo halatum aphan ke longle patta ke kipilo kelong kejoilo dei. Amatsi kopi pusi non nangke-ong relo pulotangte bang akhei atum abang ke longle patta dore ba konat pen tong kopi koson ni sitame fake kali ne kalang ne sa longle patta do dei. Methang akhei atum abang dei. Lasi nelitum pini labangso kachesong pen abang ke lalo. Nelitum hala dak kedo arat atum sitame nanglitum ning biri. Nanglitum idon vet le do sitame nanglitum ning chepathe pen le donon. Athema nanglitum la idon vet le kedo sitame nangtum a-Karbi ke, nanglitum aphi ke, nangtum alakh a-Karbi ke nangtum along do abang si nangtum ning chepathe pon nangpo. Athema nanglitum la idon vet a-Karbi le donon, don nir vet a-Karbi le donon, don ke vet a-Karbi le donon sitame nanglitum aphi ke nelitum do lapen khei amor bung Karbi Lo Charli Asong ke kaike tame do. Lapen nangtum any problem sitame Karbi Lo Charli Asong nelitum nahok tame nelitum arorim do, nelitum aphan nangthannon, nelitum aphan nangpachininon, nanglitum akesung along nelitum arjap pidun vekji lapen nelitum nangchesong pidun vekji. Labang. Accha, thank. Isi alam dolang. La hadak local MAC hadi, la Kheroni along ya, Karbi aphan patai patai areng pasu hadi, lamthe si laso aphan alang raidundedet Karbi arat hadi, laso aphan alang iplo pudun nelitum aphan. Rat aphan keraidundedet abang ke lalo. Bang langdamlo pulote halatum abang ke bang khei kachinghon lo. Pulotangte ilitum ke kethan pon nelitum lo mati dei. Ta non abang ke ilitum si charlidun nangrong. Halangtum khei si itum, ilitum Karbi Anglong along dovek atum si itum akhei aphan nangpasu lang. Seta halatum chipupe. Pulotangte ilitum akhei atum abang ke, ilitum abang ke charlidun nangkok. Itum ke khei chinghon thekthe. Dei, khei chinghon thekthe. Pini ilitum Karbi ariso atum pini areng solo hadak. Itum Karbi Anglong Autonomous Council pen kopi step song ere nelitum chini nang. Sa jongsi khei chinghon pulotangte alangtum aphan sitame nelitum akemang, nelitum kachesong kemang abang nangpachunpi pon nangpo. Lapen hala abangke nelitum ke pudamlo pulotangte lake kipuji alam asi avedetlo. Athema Sixth Schedule along ke non-tribals lake adem pik pon pide dei mati dei. Lake ilitum kadokave ta chinilo mati. Lasi lason pulotangte non-tribals jongsi itum Karbi Anglong Autonomous Council along jongsi pek pon lap pulotangte lake mo pina pina do itum aphan ke nangketheng nangkechokchok li nangpathilap ta doklip pulo. Amethang le chipupelo. Dei kali ma dei. Lasi labang chokchelo. Methang ajakong, methang right si chini nangpo. Tin abang putin ta. Acha, akhai. La Kheroni along Karbi aphan patai patai cheng helo do pahari. Komane karchak ason do putong nangli pathari ma labang. Lasi mo pen neli kecheng pen pulo mati dei. Pu la karchak dun abang do pu, mane third party mastermind abang do. Lasi nelitum akemang pini labangso kachesong von lalo. Nanglitum kachini ateng, nanglitum kachini ateng pu ate komat abang puji la. Nelitum kachini ateng pulotangte labangke, nelitum abangke komat abang pu dei abang nelitum kachinilo. Athema labangso case abangke ilitum ta law, ilitum aron dokok. Apotsi nelitum ta law and order apotsi nelitum tame somjailo. Lasi nelitum tame dak akemang abang dolo mati, kechengsi akemang apotsi a-demand alongsi dokoklo. Je komat abang pu ma ketheng kechokvek lapen ketoivek aphan abangke, meping nangvek nangpo lapen rat athengno paklangvek nangpo abangke, hala kechengsi pen neli than pon helo. Lapen hala abangke kechengsi a-demand along abangsi dolo. Lasi la first party, second party, third party, komat ma dak involve komat an ke develop nangpo. Coba. Coba. Hala micro, micro, micro. Micro, micro, hala. Mane ningje lang ma. Ale slogan hang. Slogan hang. Hello. To, kadokave ta kethur pen aphansi chiningrilo. Hello. To, kadokave ta angdisi. KSA long live! Long live, long live! KSA long live! Long live, long live! Karbi unity long live! Long live, long live! Rat kachesong pangtang nang ma? Rat kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Hai kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. RNSS go back! Go back, go back! RNSS go back! Go back, go back! RNSS murdabad! Murdabad, murdabad! RNSS murdabad! Murdabad, murdabad! RNSS दादागिरी नहीं चलेगा! नहीं चलेगा, नहीं चलेगा! RNSS दादागिरी नहीं चलेगा! नहीं चलेगा, नहीं चलेगा! Illegal settler go back! Go back, go back! Illegal settler go back! Go back, go back! We want justice! We want justice! We want justice! No justice! No justice! We demand justice! We demand justice! KSA long live! Long live, long live! Rat kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang! Rat kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang! Pangtang nang! Student unity long live! Long live, long live! Student unity long live! Long live, long live! Karbi unity long live! Long live, long live! Karbi unity long live! Long live, long live! RNSS go back! Go back, go back! RNSS down, down! Down, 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 down! RNSS murdabad! Murdabad, murdabad! RNSS akhu! Akhu, akhu! RNSS होशियार! होशियार, होशियार! RNSS दादागिरी नहीं चलेगा! नहीं चलेगा, नहीं चलेगा! RNSS दादागिरी नहीं चलेगा! नहीं चलेगा, नहीं चलेगा! We want justice! We want justice! No justice! No justice! Rat kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Rat kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. KSA long live! Long live, long live! KSA long live! Long live, long live! Illegal settler go back! Go back, go back! Illegal settler go back! Go back, go back! Illegal settler murdabad! Murdabad, murdabad! RNSS go back! Go back, go back! RNSS go back! Go back, go back! RNSS दादागिरी नहीं चलेगा! नहीं चलेगा, नहीं चलेगा! RNSS murdabad! Murdabad, murdabad! RNSS होशियार! होशियार, होशियार! RNSS होशियार! demand. Justice. No eviction. No rest. No eviction. No rest. No eviction. No rest. RNSS go back. Go back, go back. RNSS murdabad. Murdabad, murdabad. RNSS down, down. Down, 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 down. RNSS hosiar. Hosiar, hosiar. RNSS hosiar. Hosiar, hosiar. Okay, thank you.